Ibu Negara Baharu Indonesia, Nusantara, tidak dilihat sebagai satu ancaman keselamatan kepada Malaysia menerusi sempadan di Sarawak dan menurut Komander National Task Force NTF Laksamana Madya Dato' Aris Adi Tan Abdullah, ia perlu dilihat dari sisi lain juga berkemungkinan ia akan mendatangkan 1001 kebaikan kepada Malaysia. The Bahasa Indonesia as an official language of the General Conference. Hello Wanderers, seperti yang terlihat sebelumnya, masyarakat Melayu Malaysia telah lama hidup dalam khayalan akan kebesaran alam Melayu dan menganggap bahasa Melayu mereka sangat istimewa. Mereka berpikir bahwa bahasa Melayu masih seperti pada zaman Sriwijaya, Melaka atau Johor Riau. Setelah terpengaruh oleh sistem pendidikan British, kini mereka baru menyadari bahwa bahasa Indonesia semakin berkembang dan diakui secara global. Kejutan muncul saat mereka menyadari bahwa orang Indonesia menganggap bahasa Melayu Malaysia sebagai pinggiran Nusantara, bahkan dianggap pengkhianat Nusantara. Selama ini kaum Melayu menyatakan bahwa Melayu Malaysia sebagai penguasa Nusantara. Tidak mengherankan jika mereka frustasi setelah Indonesia menamakan ibu kota baru Indonesia di Kalimantan dengan nama Nusantara, karena mereka dididik dengan sejarah yang keliru. Orang Malaysia baru sekarang mulai memahami bahwa Indonesia lama mengidentifikasi diri sebagai Nusantara, dan istilah ini berasal dari zaman Majapahit. Video berikut menggambarkan rasa frustasi mereka. Pengantarbangsaan Nusantara, apabila kita ingin melihat skop, ini adalah masih permainan nombor, game of numbers, dan tentulah kita akan melihat seluruh Nusantara. Nusantara ini pun sudah menjadi cabaran. Bila kita menyebutnya, dia sudah merujuk kepada satu ibu negara. Selepas ini, itu satu permainan psikologi yang sangat licik juga. Nusantara ini pun sudah menjadi cabaran. Bila kita menyebutnya, dia sudah merujuk kepada satu ibu negara. Selepas ini, itu satu permainan psikologi yang sangat licik juga. Selanjutnya, mari kita tinjau kekhawatiran Malaysia terkait dominasi bahasa Indonesia di era digital. Dalam waktu dekat, bahasa Melayu Malaysia yang pada dasarnya hanya bahasa lokal diprediksi akan terpinggirkan. Sudah dapat dipastikan bahwa bahasa Melayu Malaysia akan kalah bersaing dengan bahasa Indonesia, terutama mengingat posisi lemahnya di Malaysia sendiri. Tidak semua pihak setuju dengan kebijakan pemerintah Malaysia yang mengalokasikan dana untuk mempertahankan ilusi kaum Melayu. Tapi dalam hal yang sedemikian, bila kita mengatakan bahawa perlu bahasa Melayu ini mempunyai citra serantau sekurang-kurangnya kalaupun tidak antarabangsa. Menteri Luar kita sudah memulakannya. Cuma ada juga kritik apabila Menteri Kesihatan menjawab dalam bahasa Inggeris. Tak apalah, itu isu politik yang kemudianlah kita bincang, kita bereskan. Dalam hal ini, bila kita kata bahasa Melayu itu harus diantarabangsakan, maka negara yang mana penuturnya lebih besar mengatakan tidak, ini bahasa Indonesia. Kita ada Mabim untuk mengawal ini. Tetapi nampak ada sedikit polemik di awal itu. Bahasa Melayu kah atau bahasa Indonesia yang harus kita ketengahkan? Kerana tekanannya juga datang dalam bentuk teknologi. Kita tahu bahawa enjin penterjemahan gratis, instantaneous, Glossby, Google, ia bercakap soal bahasa Indonesia lebih besar daripada bahasa Melayu kerana kuantumnya. Dan ini satu tekanan algoritma, ini permainan matematik ini. Apakah cukup Mabim untuk mengupayakan penjenamaannya sebagai bahasa Melayu dan bukan nantinya akan dikatakan oh bahasa Indonesia, tenggelamlah nama bahasa Melayu. Hasrat kerajaan untuk memartabatkan dan mengantarabangsakan bahasa Melayu ini ya, sebenarnya memang ada, kita akui ada. Cuma ya saya akui kita juga perlu kepada suara yang menentang sebab ia akan lebih memaratkan semangat kita ya. Cuma apa yang saya mahu nyatakan adalah bahawa golongan ini sebenarnya tidaklah besar ya. Kalau kita lihat nama yang menentang hanyalah seorang bekas menteri ya, Tan Sri Aziz ya, ataupun G25, 25 orang golongan bekas mantan penjawat awam yang Anglophile diketuai oleh Datuk Nur Farida Arifin ya. Kemudian ada seorang lagi
menteri di Sarawak, Menteri Melayu ya. Jadi itu saja mereka yang menentang. Cuma apabila mereka menentang, kita akan mengambil perhatian terhadap apa asas tentangan mereka dan kita akan akan menangani apa yang menjadi persoalan dan kebimbangan kepada mereka ya. Dan sebenarnya simposium antarabangsa itu sendiri pun dia lahir akibat selepas PM umum di dalam Dewan Negara, dan memang ada yang segolongan yang dalam pembentang yang mempersoalkan perkara-perkara yang mereka bimbangi atau mereka tidak setuju dengan usaha tersebut. Tidak ada masalah. Contohnya Profesor Dr. Jaya Menjawan, beliau bersikap agak kritikal ya. Ada benda-benda yang beliau persoalkan, kita tidak ada masalah. Nah, bahasa Melayu bahasa Indonesia bahasa Melayu bahasa Indonesia saya sebenarnya melihat saya sebenarnya terkejut bila kita jemput ramai sekali yang daripada ahli-ahli akademik, tokoh-tokoh bahasa daripada negara Indonesia yang berminat untuk menyertai simposium tersebut ya. 5 orang pembentang daripada negara Indonesia dan semua sekali bersetuju ya, sama ada di dalam sesi pembentangan mereka ataupun di dalam sesi forum. Ada 2 forum yang kita anjurkan. Pertama sekali malam pertama dan kedua adalah forum sebelum sesi penutup. Kesemua tokoh-tokoh di Indonesia ini bersetuju bahawa bahasa Indonesia itu sebenarnya adalah bahasa Melayu, akar. Pemerintah Indonesia dengan tegas telah menolak wacana menjadikan bahasa Melayu sebagai bahasa ASEAN. Panelis Indonesia yang diundang dalam simposium di Malaysia waktu itu dianggap tidak mewakili sikap resmi dari negara Indonesia, hanya berbicara atas nama pribadi. Mereka disoroti sebagai pengkhianat bahasa Indonesia. Pemerintah Indonesia akan terus berjuang untuk menjadikan bahasa Indonesia sebagai bahasa internasional tanpa menyandingkannya dengan embel-embel Melayu. Meskipun bahasa Indonesia berakar dari bahasa Melayu, namun telah berkembang menjadi bahasa yang baku, modern, dan berbeda dari bahasa Melayu Malaysia yang masih terkesan sebagai bahasa Melayu Malaysia British atau bahasa kampung. Dan jadi begitulah Sobat Maju tentang bahasa Indonesia, bahasa Melayu, dan IKN. Bagaimana pendapat kalian?